Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 11. E rile Jesu a sena go swetsa go laya barutwa ba gagwe ba ba 12 a tloga teng, a ya go ruta batho le go rera mo metseng ya bone. E rile Johane a le mo ntlong ya kgolegelo, mme a utlwela ditiro tsa ga Keresete, a roma barutwa ba gagwe ba le 2, a mmotsa a re, "A ke wena yo o tlang, a kampo re lebelele osele?" Jesu a ba araba a re, "Tsamayang lo bolelele Johane tse lo di utlwang le tse lo di bonang. Difofu di a bona, batlhotsi ba tsamaya, balepero ba phepafadiwa, disusu di a utlwa, baswi ba tsosiwa, bahumanegi ba rerelwa efangele, mme go sego yo sa kgopisiweng ke nna." Ya re bone ba tsamaya, Jesu a simolola go bua le batho ka ga Johane a re, "Lo ne lo tswela kwa sekakeng go bona eng? A e ne e le lotlhaka lo lo tshikingwang ke phefo? Gape lo ne lo tswela go bona eng? A e ne e le motho yo o apereng tse di boleta? Kana ba ba apereng tse di boleta ba mo matlong a dikgosi. Gape lo ne lo tswela eng? A e ne e le go bona moporofiti? Ee, ke lo raya ke re, yo e bile o mogolo go moporofiti, gonne ke ene go kwadilweng ka ga gagwe gatwe. Bona, ke roma morongwa wa me fa pele ga gago yo o tla go baakanyetsang tsela. Ammaruri ke lo raya ke re, mo go ba ba tsetsweng ke basadi, ga go a tsoga ope yo o fetang Johane Mokolobetsi. Mme yo motlana mo pusong ya magodimo o a mo feta. Go tloga mo malatsing a ga Johane Mokolobetsi go fitlha jaanong, puso ya magodimo e tlhaselwa ka thata, mme batlhasedi ba e thopa. Gonne baporofiti botlhe le molao ba be ba bolelela pele go fitlha mo go Johane. Mme ke ene Elia yo o tshwanetseng go tla. Fa lo rata go dumela jalo, yo o nang le ditsebe go utlwa a utlwe. Batho ba gompieno ke tla ba tshwantsha leng? Ba tshwana le bana ba ba ntseng mo dipatlelong ba tlhaeletsa balekane ba bone ba re, "Re loleleditse ditlhaka, mme ga lo aka lwa bina. Ra thaba difela tsa bohutsana, mme ga lo aka lwa lela. Gonne go tsile Johane a sa je, a sa nwe, mme ba bua ba re, o na le medimoni. Go tsile Morwa wa Motho, a ja, a nwa, mme ba re, bona motho yo e leng sejabele le monwi wa weine, tsala ya bakgethisi le baleufi, mme botlhale bo a tlholetswe ke bana ba jona. Jaanong a simolola go kgoba metse e bontsi jwa dikgakgamatso tsa gagwe di dirilweng mo go yona, ka e seka ya tlhabologa, a re, "A tatlhego ya gago e Gorasine, a tatlhego ya gago e Betsaida. Gonne fa ditiro tsa nonofo tse di dirilweng mo go lona di ka bo di dirilwe mo go Tiro le Sidoni, ba ka bo ba sa bolo go ikwatlhaya, ba apere kgetsi, ba ntse mo moloreng. Mme ke lo raya ke re, e tla re ka letsatsi la katlholo, petso ya lona e nne bogale go feta ya Tiro le Sidoni. Le wena Kapernaume yo o godiseditsweng kwa legodimong,
o tla digelwa kwa felong ga baswi. Gonne fa ditiro tsa nonofo tse di dirilweng mo go wena di ka bo di dirilwe kwa Sodoma, o ka bo a santse a eme le kajeno. Mme ke lo raya ke re, e tla re ka letsatsi la katlholo petso ya gago e nne bogale go feta ya lefatshe la Sodoma. Ka nako eo Jesu a bua a re, ke a go boka rara Morena wa legodimo le lefatshe, ka o fitlhetse ba ba botlhale le ba ba tlhaloganyang dilo tse, mme o di senoletse ba ba sa rutegang. Rara, gonne e ne e le kgatlhego ya gago gore go nne jalo. Tsotlhe ke di neilwe ke Rre, ga go ope yo o itseng Morwa fa e se Rara, le gona ga go ope yo o itseng Rara fa e se Morwa, le yo Morwa o ratang go mo senolela. Tlang kwano go nna lotlhe ba lo lapileng, ba lo imelwang, nna ke tla lo lapolosa. Ipeleseng jokwe ya me, lo ithute mo go nna, gonne ke bonolo le boikokobetso mo pelong, mme lo tla bonela mewa ya lona tapologo. Gonne jokwe ya me e bonolo, morwalo wa me o botlhofo.